tig xab xo YouTube ces koj mus taaj email tso. Koj mus nkag qhov no na, koj mus nkag qhov Gmail ntawm no na, mus taaj email no ces koj mus nkag rau qhov tias xab npas xis, xab npas xis qhov no. Xab npas xis mas qhov email lwv thoo la xab qhov no mas yog tias koj muaj email lawm ces koj mus nkag qhov no na, yog koj tsis tau muaj ces koj los nkag rau nram no. Ces xab npas xis qhov no na. Xab npas xis qhov no ces koj mus nkag rau nram phwaj kas thu la kij khoom khoj no yom. Qhov no rau koj lub npe, qhov no ces rau npe na, xwb xab npas xis kuv koj pes yeej Gmail yom. Xwb ces tias yog Thoom Xais na, Thoom Xais, Thoom Xais Vaj, Vaj ces phuj, xwb phuj xaij qhov no ces yog koj tus email ntawd koj tsum rau na. Rau tuam yaas xwb, koj mam rau koj nyiam li cas koj rau ntawd na. Voos Xais Thoj, rau tias Voos Xais Thoj. Voos Xais Thoj, yog peb no na, tsis sib puas laib os na. La haj phaj, la haj phaj ces koj rau tus lej xov tooj los yog rau lej vas dwm pis kawj los yog tus lej twg thiaj uas koj nco tau zoo. Ces thaj pais, teb qhov thaj pais seb puas tau la haj phaj. La haj phaj ntawd tsis, lawv tias qhov hais lwaj la haj phaj thi pom phais nyeej khwb, loos xaij tua aq xoom tua lej lwv xas nyas laj pas xoom kas. Ces tus puas tas tsis tau ces los pauv lub tshiab. Tam no ces nws mus rau qhab tos no, yws yas mais lej thoo la xab khoom khun. Koj tsum muab koj tus xov tooj uas koj siv tas li na nyob ntawm koj txhais tes, rau qhov tias lawv xa thaum koj taab no ces lawv yuav xa kiag tuaj rau koj tus lej khod tam sim ntawd na. Ces koj mus qhov thaj pais no, ces koj yuav los saib hauv koj lub xov tooj lawv yuav xa tuaj, yuav xa tuaj ces yog 55781, ces rau qhov tias yws yas, yws yas ces koj yuav rov qab mus qhov no ces thi yus email xam loos npaum npas khab na, koj rau cas kuj tau. Xis Xais Thoj 234 @gmail.com. Vas dwm pis kawj na, seb koj yug xyoo dab tsi ces koj rau rau. Pauv phej xais no, phej xais no ces thaj pais. Qhov no ces koj mus xaij mais lej thoo la xab haj pes pas nyoj lais khwb no yom. Ces qhov no tej no koj mus rau qhov tias ok xaij li. Tam sim no lawv tias khuam pem xuam tuam li qhov kam noj no, lawv muab qhov kam noj ntau ntau tsab nyob ntawm no na. Ntau tsab zoo li no tab sis mas koj mus nyom hab no, koj mus teb qhov tias nyom hab, nyom hab tam sim no ces koj tus email ces tau na, koj tus email tau lawm ces koj los nkag rau xooj YouTube. Tsam no ces yus ho mus taab YouTube na, tsam no nkag rau no na. Nkag rau YouTube no. YouTube no ces koj yuav pom zoo li no, khauj xaij, loo xwm khauj xaij qhov no. Tsam no mas peb mus rau qab toom uas mus tab qha ib puas tsav yam hauv koj tus YouTube kom los xa maj xaj lais daij tau. Muab nws, tam sim no ces koj tej zaum ces kuj xus li no na, kuj xus los li no lawm. Tej zaum mas kuj tsis xus li no na, ces koj los mus khaub qhov tias YouTube Studio qhov no. YouTube Studio. Ces nws yuav muaj tawm los li no, nyob ntawm qhov no ces koj yuav pauv npe tshiab kuj pauv, koj tsis pauv los koj kuj yuav li no ces koj mus nkag qhov xaj xooj no na, xaj xooj qhov no. Xaj xooj. Thaum nws tawm nab taag zoo li no lawm ces koj yuav saib kuj tau, koj tsis saib kuj tau no, qhov no ces tua. Tua ces koj ho los mus saib puag tom no na, rov qab los mus saib qhov no. Saib qhov no ces koj los mus nkag qhov tias xooj khoom khun no, xooj khoom khuaj. Xooj khoom khuaj. Xooj khoom khuaj ces koj los mus, kab tom no ces koj los mus nkag qhov no na. Koj los mus nkag qhov no txhawm rau tias yus yuav mus ua lais daib rau yus tus xooj YouTube ces koj los nkag qhov tias kam xaj lais daib hauv no na. Qhov tias xaj lais daib no, nkag qhov no na. Xaj lais daib qhov no ces koj nkag mus nram no. Qhov hais tias update tam neej. Update tam neej no mas koj mus lub teb chaws hais tias peb lub teb chaws Nplog los yog teb chaws me mas kuj tseem tsis tau muaj nab nyuj npais los yog tseem tsis tau tso cai ua coj los xaj lais daib ces koj yuav tsum mus pauv lub teb chaws qhov no na, pauv teb chaws. Teb chaws no ces koj tau pauv ua teb chaws, kuv mas pauv ua Amelikas, Xav Lav Amelikas na. Xav Lav Amelikas, qhov no cesบันทึก, บันทึก li no lawm ces koj tus YouTube yuav xaj lais daib tau mas nws caj koj yuav tsum muaj phuj no, ผู้ติดตามต้องมี 1,000 คน, muaj 1,000 leej. เวลาในการรับชมแบบสาธารณะ kuj tsis tau muaj yom, ces yuav tsum nyob rau ต้องมี 4,000 xuab moos, 4,000 xuab moos koj yuav tsum muaj tus ติดตาม ntawd 1,000 leej. Qhov no mas nws yog kod ntawd lawm na. Ces koj paub hais tias koj tus no xaj lais daib tau thiab xaj lais daib tsis tau ces koj los mus, qhov no ces yog lawv tias เราจะส่งอีเมลแจ้งให้ท่านทราบเมื่อมีสิทธิ์เข้าร่วมโปรแกรม. Ces koj los mus tshawb hais tias koj tus no xaj lais daib tau thiab tsis tau, ces koj los mus nkag ntawm no na. No ces rov qab mus nkag tom no. Nkag. Nkag tom no ces los saib qhov tab qha. Mus nkag qhov tab qha na. Tab qha ces qhov koj ho los saib qhov no ntxiv os, ສະຖານະ thiab feature ຂອງຊ່ອງ na. ສະຖານະ feature ຂອງຊ່ອງ. Qhov no ces ການລະເມີດຂອງຊ່ອງ ມີປະກາດເຕືອນເລື່ອງລິຂະສິດ. Qhov no mas ກຳລັງ upload ເນາະ, kuv tias ເປີດໃຊ້ງານແລ້ວເນາະ, ວິດີໂອຢູ່ໃນລາຍການ ແລະ ວິດີໂອສ່ວນຕົວ. Qhov no ces yog tias thaum koj, xws mus tias qhov no na, nyob rau kaam tias ການສ້າງລາຍໄດ້ no na, yog tias tom lub teb chaws pas tab tod yog tias koj tsis paub ua Amelikas los yog tsis paub ua lwm lub teb chaws, koj rau teb chaws Nplog los lawv tias ປະເທດລາວ mas nws yuav tsis muaj qhov tias ມີສິດ no, nws yuav hais tias ບໍ່ມີສິດ no na, qhov ສ້າງລາຍໄດ້ no na, koj yuav tsum mus pauv li pas tab lub teb chaws pas tab na. Ces qhov no ces nws tseem tshuav ob peb qho tsis tau ລະອຽດ, xws mus tias ພາບຂະໜາດຫຍໍ້ທີ່ກຳນົດເອງ ບໍ່ໄດ້ເປີດໃຊ້ງານ. Qhov no kuv tias ຄຳອະທິບາຍປະກອບຈາກພາຍນອກນີ້ ບໍ່ໄດ້ໃຊ້ງານ ces koj los mus pauv qhov no, los mus sau, los mus teb qhov ຢືນຢັນ no na. ຢືນຢັນ no ces koj los nkag rau hauv ສົ່ງຂໍ້ຄວາມລະຫັດຢືນຢັນໃຫ້ຂ້ອຍ no na. Ces tus no yog koj tus lej xov tooj os. Ces xa, qhov xa no ces nws yuav muaj cov lej tuaj ntawm koj lub xov tooj dua na. Koj tsum los saib koj lub xov tooj ces xoo. Tias ຍິນດີດ້ວຍ ບັນຊີ YouTube ຂອງຄຸນໄດ້ຮັບການຢືນຢັນແລ້ວ. Tam sim no ces nws tau ຮັບການຢືນຢັນ lawm na. Ces koj los mus kuaj qhov pas tas na, los mus rau tab qha, tab qha, tab qha koj los mus kuaj kas qhov qub ntawm no. ສະຖານະ ແລະ feature ຂອງຊ່ອງ na. Ne, tam sim no ces qhov no kuj ntsuab, qhov no kuj ntsuab, cov no kuj ntsuab. Tab sis mas ການສ້າງລາຍໄດ້ no nws ມີສິດ tab sis koj tseem tsis tau ຜ່ານມາດຕະຖານ ces nws tseem tsis tau tias ເປີດໃຊ້ງານແລ້ວ no na. Thaum twg tias koj tau 1000 leej ntawd nws nyob rau hauv 4000 xuab moos lawm ces koj thiaj muaj ສາມາດ tias ເປີດໃຊ້ງານ ການສ້າງລາຍໄດ້ ne ເປີດໃຊ້ງານໄດ້ແລ້ວ no. Ces ho los mus qhia txog kev tias koj tam sim no tias koj tau koj xoo YouTube lawm, koj xoo YouTube lawm na, tias muaj ສິດ yuav ສ້າງລາຍໄດ້ tau tab sis yuav tsum noj caj koj ຜ່ານ lawv cov ມາດຕະຖານເງື່ອນໄຂ kuv tau hais los ntawd. Ces ho los mus vib thim upload video rau hauv yus xoo YouTube yus yuav mus ua li cas nws kuj muaj ຂໍ້ກຳນົດ thiab. Tam sim no na los txog qhov tias upload video lawm na. Koj los nkag rau tias upload video, ເລືອກໄຟ Cov no ces koj cov video na nyob hauv xoo dab tsi koj ຜະລິດ tau los ces koj los mus ເລືອກ na. ເລືອກ ces kuv qhov no ces kuv lam muab cov ຕົວຢ່າງ xwb na. ຕົວຢ່າງ Koj tos kom ua qhov ntawm no na, qhov ntawm no upload ແລ້ວ tau 100 percent tso. Tau 100 percent lawm ces koj ຖັດໄປ na, sau qhov tias ຖັດໄປ. Tab sis los rau ກໍລະນີ no ces lawv tias เจ้าจำเป็นต้องตอบคำถามข้อนี้ no ces cov video no mas lawv tsis xav ua phwj me nyuam yaus na, rau qhov tias tsam tej qhov muaj niaj lais xav lam tsis zoo li cas los me nyuam yaus lawv tsis xav pub me nyuam yaus saib yom. Qhov tias ces koj yuav tsum los pauv qhov tias มัน วิดีโอนี้สร้างมาเพื่อเด็ก no mas yus tsis rau na, koj los rau qhov tias บ่ได้สร้าง วิดีโอนี้บ่ได้สร้างเพื่อเด็ก no na, koj los tes qhov no na. Ces koj los mus rau qhov tias ถัดไป, ถัดไป ces los teb qhov ถัดไป ntxiv na. ถัดไป ces tam sim no koj cov video los yog clip ib puas tsav yam no nws nyob rau ทัศนะ twg, nyob rau tias ส่วนตัว บ่เป็นสาธารณะ สาธารณะ. Qhov no ces koj yuav tau muab ua สาธารณะ na. สาธารณะ ces เผยแพร่ เผยแพร่ no ces tam sim no ces koj yuav muab coj mus nkag Facebook kuj tau, pom nkag Twitter kuj tau, nkag Blogger tej no na. Ces hais txog kam qhia nkag yus ผลิตช่อง YouTube thiab kam upload duab ib puas tsav yam ces nws kuj muaj phwj tham li no, kuv paub li no ces kuv kuj qhia li no rau nej ua ntej na. Ces muaj li cas los peb mam rov qab tib tam dua. Lwm lub sij hawm kuv yuav los qhia txog ความรู้พื้นฐาน hais txog kev siv lub program Audacity uas txiav lus na. Sawv daws tau saib kom sawv daws ho txawj, rau qhov tias cov no ces nws kuj yog koj ua YouTube lawm koj yuav tsum txawj thaij duab, txiav duab, tab tom video, tab tom xiam. Sawv daws kuj tib tam kuv thiab, peb sawv daws sib txhawb nqa mus ntsib nej li no xwb, ua tsaug ntau na.